Lalika laran moras ho ema seluk ninia ksolok. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. No ohin, hamutuk halo ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 313. Maluk doben sira hotu, iha biban kmanek ida-ne'e ha'u sei tatoli ka aprezenta ba rona-na'in, haree-na'in no doben sarani sira hotu, mak fraze simples ida-ne'e: lalika laran moras ho ema seluk ninia ksolok. Fraze ida ne'ebé simples no kle'an tebetebes, no ha'u foti husi hanoin mai husi São Francisco de Assis. Inspirasaun furak ida-ne'e atu lori ita bá haree iha ita-nia realidade moris ohin loron. Lalika laran moras ho ema seluk ninia ksolok. São Francisco de Assis foti liafuan badak, kmanek, kle'an no simples ida-ne'e atu lori ita hotu bá haree iha sosiedade modernu ohin loron. Liuliu, ema barak gosta atu laran moras ho ema seluk ninia susesu, ka ema seluk ninia ksolok. São Francisco foti liafuan ne'e haree ba ninia esperiénsia mós. Iha tinan wa'in ne'ebé nia la'o, no nia ema ne'ebé rikasu, maibé nia koko atu husik hela ninia riku hirak ne'e hodi tulun ema folin-laek sira. No nia tulun ema folin-laek sira-ne'e, ema hirak ne'e susesu iha sira-nia moris. I lori ema hirak ne'e hakbesik an ba Maromak. Lori ema hirak ne'e hakbesik an hatene atu tulun malu. No iha sira-nia tulun malu, balun susesu, i balun sai laran-taridu, i balun sai hirus hodi haree malu la di'ak. Tanba ida-ne'e, atu sira bele ksolok ida-ne'e la'o tiha rohan, lalika laran moras, i lalika rankor, ka lalika hirus ho buat ida ne'ebé ema halo. Di'ak ba ema seluk ninia di'ak. Di'ak ba ema seluk ninia di'ak. Tanba ita hateke husi parte ne'ebé ita matan bele haree, maibé realidade la'ós ita mak sente. Ouvintes, telespetadores, no sarani doben sira hotu. Laran moras ida-ne'e mak Jesus Kristu mate iha krús atu salva ema hotu. Jesus Kristu mate la tan buat seluk, tan de'it ema ninia laran moras, ema ninia ódiu. Tanba ne'e, iha São João kapítulu 17 versíkulu 17, dehan liafuan ida-ne'e: Na'i, ita-nia liafuan loos tebes, ita-nia liafuan halo ami moris iha lia-loos. Belun doben sira, tuir São Paulo dehan ba ema romanu oan sira, iha kapítulu 8 versíkulu 12 to'o 17: Ita la iha tusan ba ita ninia isin hodi moris tuir ita ninia hakarak. Ou ho liafuan badak dehan de'it, lalika moris tuir isin ninia hakarak, ou labele halo tuir isin ninia hakarak. Tanba ne'e, halo tuir Espíritu ninia hakarak. São Paulo atu lori ita ba liafuan rua, isin ho espíritu, korpu i alma. Isin ninia hakarak oin seluk, ksolok, felisidade iha mundu ida-ne'e. I klamar ninia hakarak atu buka horik hakmatek iha Maromak ninia sorin. Tanba ida-ne'e, isin ninia hakarak lori ema dook husi Maromak, sai sees husi ukun domin Maromak nian. Tanba ne'e São Paulo bolu atensaun ba ita ho liafuan rua, isin no klamar. Mezmu isin hakarak barak tebes ba, pelumenus kuidadu mós klamar, atu klamar ninia hakarak ida-ne'e bele lori la'o to'o Maromak. Isin mundu ne'e nian nabeen, isin mundu ne'e nian rahun, isin mundu ne'e nian lakon, maibé klamar horik ba nafatin iha Maromak ninia sorin. Tanba ne'e, klamar buka atu bele horik hakmatek. Klamar buka atu bele hetan seguru. Atu klamar bele horik hakmatek no hetan seguru ida-ne'e, tenke isin mós halo buat ne'ebé di'ak. Tanba ne'e mak São Paulo hakarak lori ita la'o ho dalan ida ne'ebé ksolok. Tanba ksolok isin nian ne'e ksolok temporál. Ksolok temporál ida. Katak ohin ha'u haksolok, aban hotu ona. Maibé ksolok klamar nian, é ksolok eternidade. Ksolok ida rohan-laek, sei la sura ho buat ne'ebé ita halo. Belun doben sira, ho ida-ne'e mak Jesus Kristu hamutuk atu lori ita la'o tuir Espíritu ninia hakarak. Maibé lalika la'o tuir isin ninia hakarak. São Lucas iha kapítulu 13, versíkulu 10 to'o 17. Ita rona. Tanba isin ida-ne'e ninia hakarak atu lori klamar ne'e ba di'ak, mak Jesus kura ema ida ne'ebé moras. Feto ida ne'ebé moras ho tinan 18, nia labele la'o loos, maibé nia bongkok. Bele dehan defisiénsia isin-lolon tomak nian. Iha tinan 18, espíritu aat kesi metin tiha nia, nia labele la'o. Maibé Jesus lolo liman hodi tula ba ninia leten hodi dehan: Ó hetan isin di'ak fali, la'o bá, ó-nia moras sei sai di'ak. Jesus la fó buat kmanek ida ne'ebé di'ak liu ksolok. Maibé Jesus fó buat ida ne'ebé atu ema bele hetan ksolok. Tanba ne'e, feto-oan ida-ne'e moras iha tinan 18 nia laran, nia hakarak atu hetan isin di'ak. Tanba ne'e Jesus la kura iha loron segunda ka tersa, kuarta. Maibé Jesus kura iha loron sábadu, loron ida ne'ebé tuir farizeu ho eskriba sira, lei judeu sira-nian, ida-ne'e loron boot. Maibé Jesus Kristu hakarak kura atu hatudu sinál domin nian ida-ne'e iha ema matenek boot sira-nia leet, iha ukun-na'in sira-nia leet. Tanba ne'e mak nia kura. I depois de ema hirak-ne'e haree kona-ba Jesus Kristu kura feto ida ne'ebé ho tinan 18 moris iha dezafius nia laran, moris iha sofrimentu nia laran, ema hirak-ne'e hahú hirus. No sira bandu atu Jesus labele kura ema iha loron sábadu, ka labele servisu iha loron ne'ebé lei haruka. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira, farizeu no eskriba sira haree liu ba isin mundu nian, ka dezeju karnál. Maibé sira la haree dezeju ksolok rohan-laek. Tanba ne'e Jesus Kristu la bandu sira, Jesus Kristu la hirus sira. Maibé Jesus Kristu halo perguntas ida ne'ebé simples no kle'an atu bele loke sira-ninia hanoin, loke sira-ninia matan atu bele hateke. Jesus dehan, se imi-nia animál ruma ne'ebé imi sulan iha sábadu iha luhan, imi la hasai nia lori ba iha bee, imi la lori nia ba iha du'ut-matak, sira bele mate. Nune'e mós David ninia oan ka jerasaun Abraão ida-ne'e nian. Nia iha tinan 18 espíritu aat kesi metin. Nia hakarak atu hetan ksolok maibé labele hetan. Tanba ne'e Jesus kura ho hirak-ne'e. Ho Jesus ninia kura ida-ne'e, ema sira hahú murmura no ema laran nakali, buka atu halakon Jesus Kristu. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira, husi realidade feto tinan 18 ne'ebé ho sofrimentu ne'ebé naruk, haree mós ba ita-ninia situasaun iha Timor. Feto ninian ho tinan 18. Ita goza ona independénsia ida-ne'e iha tinan 21. Será que ema hotu-hotu hetan ksolok ona? Ou ema balun sei hanesan feto-oan ida-ne'e? Tanba iha áreas remotas, ema barak hamrook ba naroman. Ema barak hamrook ba saúde di'ak. Ema barak hamrook atu bele hetan dalan di'ak. Ou ita hanesan ukun-na'in sira, keta kesi metin ita-ninia povu sira-ne'e hanesan feto-oan ida ne'ebé sofre tinan 18. Ita-nian tinan 21. La signifika hotu-hotu tenke hetan di'ak. Iha balun hetan di'ak ona, maibé iha balun hakarak atu kore sira-nia an no soe duni ba hetan ksolok isin nian, ba ksolok klamar nian. Belun doben sira, ida-ne'e mak hakarak atu lori ita Jesus Kristu fó modelu ida ne'ebé di'ak liuhusi feto ida-ne'e, atu ita mós bele haree ba ita-nia an. Keta halo ita-nia an kesi-metin ho buat ida ne'ebé inútil, ka buat ne'ebé la iha folin. Jesus Kristu konvida ita, lori ita atu la'o iha dalan ksolok. Ba hirak ne'ebé mukit iha áreas remotas, hakarak hamriik no atu la'o di'ak fali, hanesan feto ida ne'ebé moras. Belun doben sira, ha'u empresta Santu Isidoro de Sevilla ninia liafuan kmanek ida, atu bele inspira, ka atu bele motiva ita hodi la'o iha dalan hirak ne'ebé ita hasoru, sofrimentu ne'ebé ita iha. Nia dehan liafuan kmanek ida-ne'e nu'udar lia-menon: Kalma hodi hasoru agresaun i hodi hakmatek, ou hodi di'ak hasoru aat. Ida-ne'e mak Jesus Kristu halo. Jesus Kristu hodi ninia an tomak, sara ninia an tomak, hodi simu agresaun fízika, torturasaun ba ninia isin. Maibé, nia hodi di'ak, nia hodi nonook, hodi simu buat hirak aat ne'e iha ninia an. Konserva iha ninia an, atu lori novidades, atu bele lori ksolok ba ema hotu. Ida-ne'e mak Jesus Kristu nia hakarak. Jesus Kristu la hakarak ba an rasik. Jesus Kristu la buka di'ak ba an rasik, maibé nia buka atu ema hotu bele hetan isin-di'ak. Tanba ne'e, belun sarani doben sira, lalika laran-taridu ho ita-nia an ne'ebé moras. Buat ne'ebé ita hakarak no ita bele, konserteza, hamutuk ho Jesus Kristu, ita sei bele. Wainhira ita temi nia naran, lalehan horik ona iha ita. Wainhira ita hanoin kona-ba nia, ita hanoin kona-ba salvasaun. Tanba ne'e, mai ita hamutuk. Hamutuk ho feto defisiénsia tinan 18. Ita hein katak, ita Timor mós labele sofre barak, i labele sai defisiénsia iha tinan sira tuirmai. Amen.